Topa Jesu in i mawhnate hong lakkhiatsak hi napi, bang hangin leitungah sihna om lai hiam? Jesu um peuh leng a kinungta ta ding hileh kilawm. Topa Jesu a sangte zong si, a sang lote zong si veve. Koici bang hiam? Hih dotna zong dotna lunglut huai mahmah khat, a diakdiakin a theology tawh a kisai phadiak dotna khat ahi hi. Jesu Khazih in ah i mawhna teng lakkhiatsak a, ei sih tang dingin amah si ahih leh bang hang ei si veve i hiam cih dotna ahi hi. Sihna tawh kisai ahi a leh, Lai Siangtho ah a gen mah bangin ah, Pasian in ah huan sungah tua mi masa tegel kiangah hih huan laizanga singkung ne kei un, na nek uh leh na nek ni ni un na si ding uh hi ci-in ah thu pia hi. A cih mah bangin ah tua a nek ni un ah si uh hi. Pasian tawh kikhen takpi uh hi. Sihna cih a khiatna pen kikhenna hi a, pumpi le kha kikhen ciang si kici-in, a diakdiakin ah hong bawlpa Pasian tawh i kikhen ciangah a kisi ahi hi. Tua hi in ah i pumpi a sihte zong i pumpi le kha kikhen si. Ni khat ni ciangin ah tawntung sihna i cih Pasian tawh kikhenna, mate Pasian kiangah om lo a, Pasian hehna munah omna, tua sihna ahi hi. Tua hi in Pasian in a thupiakna om mah bangin ah sihna tung takpi ahihna tua kimu thei masa hi. Tua hi in sihna a omna pen Pasian thumanna, Pasian in na nek ni ni un na si ding uh hi ci ahih manin ah, sihna a omna pen Pasian thumanna, Pasian thugente a tangtunna, Pasian cihtakna, Pasian thutanna a kilatna hi ci-in ah tua a masa in i phawk ding deih hi hang. Tua hi mah ei, tua hi leh sihna hong tung mah ei. Tua hi leh Topa Jesu hangin nuntakna ngah ci hang a, ei sih tang ding amah hong si ci i hih leh bang hangin ah amah i up ciangin ah si nawn lo, paisuak viuveu lo i hi hiam cih dotna pi ahi hi. Hih tawh kisai i phawk ding ah bang deih masa hiam cih leh, gualzawhna taktak khat i ngah nop leh tua i ngah nop gualzawhna ah i va kihel kul hi. Gentehna in ah tai kidemna ah gualzawhna a khatna, ahih kei leh gualzawhna i ngah nop leh tua tai kidemna va tai kul a, tua tengah va kihel kul hi. Tai kidemna gualzawhna ngah nuam khat tai ngei lo cih bang om thei lo. Tai ngei kei leh gualzawhna ngah ngei lo ding. Bawhlung suihna ah gualzawhna ngah nuam i hih leh tua tengah i va kihel kul hi. Kihel ngei kei lehang tua bawhlung suihna tawh kisai a gualzawhna ngah ngei lo ding. Tua hi in sihna i zawh nadingin ah sihna kihel a kul hi. A masa in ah Topa Jesu hong paisuk in ah vantung panin amah hong si hi. Ahi tua hong sihna tungtawnin a ni thum khit ciang hong thokik ahih manin ah sihna ah va kihel a, tua sihna va zo ahih manin ah gualzawhna vuicing taktak ahi hi. Tua sihna ah hong kihel lo hi leh a gal panin tua a si ngei lo pa in sihna zo cih bang om thei lo hi. Tua hi cianga Paulu bangin ah ei zong ni khat ni ciangin ah i thokik ding hi, sihna i zo ding hi, zo lua kisa sihna aw na guk koi a om hiam ci-in ah i to ding hi ci. To ngiat ding. Sihna na guk koi a om hiam, hong su zo kei teh, hong hih zo kei teh, ko nungta kik ta ung, ko minthang pumpi ngah ta ung. Mate, tua banga sihna tunga gualzawhna a kitangko ding ahi hi. Tua hi in dotna en kik lehang hi tengah Topa Jesu in i mawhnate hong lakkhiatsak khinta hi napi, bang hangin leitungah sihna om lai, sihna a om laina pen Pasian thumanna, Pasian thutanna, Pasian dikna, Pasian cih bangbang a pianna hi zaw hi. Tua ciangin ah mihingte Pasian thu i man lohna a kilatna hi a, tua hanga sihna om hi. Tua hi leh Jesu um peuh leng kinungta ta ding hi leh kilawm, kinungta mah hi. Jesu Khazih i up ciangin ah aman sihna zo ahih manin ei zong sihna a zote, ama sungah sihna a zote i suak hi. Sihna i zawh theih nading, i nuntaktak theih nadingin sihna i va zawh a kul, sihna i va gawh a kul phot hi. Sihna kigo zo ci-a, Sia T.S. Khai in ah lakhui a bawl a thulu hoih peuhmah in ah sihna i va gawh kul hi. Bangci banga gawh kul, ei ngiat va si, tua khit ciangin ah gualzawhna a ngah. Mi pawlkhat bel rapture ciangin ah a si man lo bel om in cin, ahi hang tuate bel exception in ah koih ni in ah, a huam in i hih leh a kisi, sihna i va phut ngiat teh sihna sungah i va kihel ciangin ah i gualzawhna taktak hong om thei pan ding ahi hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Hebru a lian 2 a neu 14 le 15na ah bang ci hiam cih leh, tate in si le sa a neih mah bangun amah in zong, ci Jesu Khazih a gen hi. Amah in zong si le sa a nei hi. Tua in sihna a uk dawimangpa tungah sihna mah tawh gualzo in a khantawn un sih ding kihtakna sila a suak mite maw, ei mihingte i khantawn a sih ding kihtakna a nei, tua i sila ahite a khahkhiat theih nading ahi hi. Khantawn a sih ding a kihta mawhna hangah a si eite hong khahkhiat theih nadingin ah Jesu ngiat hong si hi, ci hi ve. Tua sihna tawh a neu 14 a tawpna lamah sihna mah tawh gualzo ci. Sihna pen sihna mah tawh gualzo. Bawhlung suihna i gualzawh nop leh bawhlung suih mah tawh gualzawh kul. Tai kidemna i gualzawh nop leh tai kidemna i va kihel kul. Tua hi in ah sihna pen Topa Jesu in ah sihna mah tawh gualzo. Tua dan mah in ama sungah eite in ah zong ni khat ni ciangin ah, tu na hih leh i gualzo khin a, ahi zong i gualzawhna taktak kilangkhia nai lo, kimukhia nai lo, ni khat ni ciangin ah si ding hanga Topa i sung pai kik pak nai kei leh si ding hanga, ahi zongin ah sihna tungah gualzo in ah gualzawhna man taktak a ngah ding i hi hi. Topa Jesu in ah hih thu tawh kisai hong genna ah Lazarus a thawhkiksakna ding tawh kisai, a thokiksak dinga hong pai in ah, Bethany khua khuanawl ah hong tu hithiat in Lazarus i sanggam tegel numei Martha le Mary tawh a kimuhna, a diakdiakin ah Martha tawh a kimuhna ah a kihona hih bangin ah kimu thei hi. Johan lian 11 a neu 24na panin ah hong simsuk leng. Martha in, "Ni tawp ni-a thawhkik ni ciangin amah hong thokik ding hi cih ka thei hi," a ci hi. A neu 25. Jesu in, "Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi in a sih hangin a nungta ding hi." A sih hangin a nungta ding. Tua sihna tawh gualzawhna taktak hong ngah ding. Kei hong um a, a nungta mi peuhmah a si ngei kei ding hi. Si ngei lo ding. Koici banga si ngei lo ding? Jesu sungah a tawntung a nungta paisuak ding. I pumpi si kha mah inteh, ahi zongin ah tua pen Pasian tawh omkhopna hi a, i pianthak nak leh tua i pumpi sihna nangawn zong sihna a kisim nawn pha lo. Ei i tu pumpi sih hang Pasian tawh omkhawm kikhen nawn ngei lo i hih manin ah, kei hong um a, a nungta mi peuhmah a si ngei kei ding hi. Hih thu na um hiam? Ci ziau in ah Topa Jesu in Martha tua na na dong hi. Na um hiam? Na up leh, Jesu Khazih i up leh, Jesu Khazih a umte si ngei nawn lo ding cih i up ding hi tangah kimu thei hi. Tua hi in sihna pen sihna mah tawh Topa Jesu in ah gualzo a, tua ciangin ah nuntakna ah amah na na galkah khin hi. Ei amah i um, a umte zong ama sungah sihna i zo a, ni khat ni ciang hih i pumpi mawhna hangin si kha mah inteh, ahi zongin ah gualzo ding i hih manin ah tua sihna kantanin sihna pan thokik ding hi hang. Gualzawhna man taktak, gualzawhna vuicing taktak tua tengah a ngah ding i hi hi. Lai Siangtho in ah na nek ni nin si ni teh ci sihna hong lut takpi hi. Lei ah kibawl lei a ciah kik ding ci kiciah kik takpi mah hi. A mawhna thaman sihna hi ci kisi mah hi. Tua mawhna thaman hong piaksak Jesu zong si hi. Eite zong ama sungah si. Eite zong hih i pumpi mawh ahih manin ah a si ding mah hi. Ahi zong tua mawhna tungah hong gualzosak Jesu hangin gualzawhna ngah ahih manin ah tua sihna zo in ah i thokik ding hi. Tua pen gualzawhna man taktak hi. Tua ahih manin hih tengah dotna ah en kik lehang, Jesu um peuh leng a kinungta ta ding hi leh kilawm, nungta lo ding. Topa Jesu in ah bangci, kei hong um a, a nungta mi peuhmah a si ngei kei ding hi. A neu 25na, keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi in a sih hangin a nungta ding a, a nungta paisuak ding hi, a ci ahi hi. Tua hi in Topa Jesu a sangte zong si, a sang lote zong si mah ei, a sangte sihna gualzo dinga, sihna sung a va kihel ta hi hanga, i gualzawhna hong kilangkhia ta ding ahi hi. A um lote zong si mah uh hi, si tan suak uh inah, ni khat ni teh bel thokik mah un teh, ei hang sihna gualzo a thokik uh hi lo inah, a si tawntung ding, sihna sunga a tawntunga a gen thei ding gawtna a thuak dinga a thokik ding uh hi. Tua ahih maninah si mah hang i sihna ah thu umte le thu um lote kibang mah hi hang. I ci etpak leng mihing mitmuhna ah, ahi zong kha thu ah thu umte i sih ciang Topa tawh omkhawm pah hi hanga, thu um lote hi leh hell ah a om uh hi. Thukhenna nunung a ngak a om uh hi lai hi. Tua hi ni khat ni teh thokhawm tuak mah ni, ahi zonginah, thu um mite hi leh minthang pumpi tawh tawntung nuntakna a mang dinga, Jesu tawh mangkhawm dinga a thokik ding i hi a, thu um lote uh ahi lo vua leh a lian a kang tokhawm mah thukhenna thuak dinga, amau mawhna degree tawh kizui a, a mawhna dan uh thuakin tua khit cianginah meilipi sungah kikhia ding ahi hi. Kibang peuhmah lo hi cinah tua zong hi ta kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in Jesu in i mawhnate puakhia, puakhia mah ei, nang mawhna zong puakhia. Tua hi inah tua na mawhnate a puak khit lam na um takpi hiam? Amah nang hong gumpa, na mawhnate hong puakkhiatsakpa, nang hong leipa, nang hong tanpa hi a, amah tote i Topa, mi khempeuh i Topa ahi lam, na kumpipa, na Topa ahi lam, nang hong gumpa ahi lam na um hiam? Na upa le sihna a zopa na hi a, ni khat ni teh mawhna pumpi hangin si kha mah ni teh, a hiang tua sihna a zo dinga sihna sung a lut na hi bek a, tua sihna paninah thokhia inah a tawntungah Topa le mi siangthote tawh a mangkhawm ding hi hang cinah tua teng tawh a kidawng le a kizawn kawm hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.